Deus mogerioù Sant-Malo e loc'hont kuit. E-pad seizh devezh emaint o foetañ heñchoù bihan ha bras gant 50 euro hepken en o godelloù. Kornôg, kreistnoz. Ah, poan-gar am eus! Bep noz e rankont bezañ ar re gentañ en ul lec'h ma zo bet lezet e roud ennañ gant un dudenn vrudet a rastellad poeñchoù 'vel-se. Zo ar re gentañ! Evit tizhout o fal e vo ret dezho kavet piv eo tudenn an devezh, dirouestlañ kevrinoù. Ur veaj 1500 euro zo da c'honit evit ar re gentañ. Dezho d'en em zifretañ evit kavet o hent, bod ha boued. Salud deoc'h tudoù ha digemer mat. Hirio 'mamp e Sant-Malo evit pevare abadenn foeterien. Tri skipailh oc'h ober tro ar vro. 50 euro da bep c'hoarier. Ganto vo dizoloet sevenadur hag istor Breizh. Deomp destu d'adkavout anezho. Oh, monsieur kousket granet er bet. Marse meus kousket ba diveriad. Me yain ve er-maez a lorve kalet ha monsieur gallet kousket drouki pep lec'h. Ha vi an penaos e rain hiniv. Me meus poan pep lec'h. Krog devañ skuizh un tamm, ya. Tremenet 'meus an noz mat a-walc'h, kousket 'meus mat. Un tammig yen e oa met normal eo. Re omp bet. Gant wit ar wech kentañ 'barzh an deltenn. Ven ket gouest da sevel ma sac'h ar ma hein kroget e vilain met un tamm eo a-dwell n'on ket e vilain ken met 'vije ket la gouraj ur sort. Anavezout a raen ur mignon hag anavez ur mignon en doa un ti e Sant-Malo. Neuze kaset 'm eus ba, ur postel dezhañ evit gouzout ma c'hellfe kas din an niverenn pellgomz. Ar merc'hed zo deuet ganeomp dre m'o doa aon da kousket o-unan e kreiz-kêr Sant-Malo. Hag goude pellgomzet 'm eus d'an den-mañ hag a oa bevañ e tro dek kilometrad eus Sant-Malo. Hag a-du eo bet kemer ac'hanomp e Sant-Malo. Trugarez d'ar baotred, trugarez bras. Plantet hon eus an teltennoù er jardin. Et d'an dachenn kampiñ hag ur wech degouezhet an digemer hon eus goulennet deus hag e vefe moaien da gaout ur priz marc'hamatoc'h evit ar c'hoari a oa tout. Respontet eo bet deomp ba kit evit netra re. Ni zo aze kentañ met n'eus nemet daou poent war avañs war an eil ha pevar poent war ar pevare. Neuze tout a c'hell cheñch en un devezh. Chañs 'neus bet gant an otoioù dreist-holl. Ha bout kaset bep tuer pell gant un oto bennak. Gwir eo 'meump ket bet chañs 'ba spi 'meus e troio ar rod. Met n'eo ket achu tamm 'bet ha me soñj din hiziv an devezh a-bouez memestra evit adtapet an dale. Gant Kevin hag Alan oa bet gonet 11 poent en devezhioù kentañ. Gant Valeria Nelly e va nav foent. Gant Klervi ha Dewi e va aet seizh poent. Salut deoc'h holl, tudoù, mat ar jeu ganeoc'h? Ya. Ah, kregiñ a ra da vezañ skuizh un tamm? Un tamm, ya. Bon, na gollomp ket amzer. Setu diouzhtu bep ar c'hoari miltamm evidoc'h. Setu. Tu. Ha setu. Neuze, selaouit mat, pal an tennad kentañ a vo dijoloiñ gant piv eo bet savet ar savadur a zo war skeudenn ar c'hoari miltamm. Hag e pelec'h, dreist-holl, emañ ar savadur e Sant-Malo. Mat eo? Diwallit mat, un dra all c'hoazh, ar skipailh kentañ a zisplego din e-kichen ar savadur perak eo anvet evel-se, en do ur poent ouzhpenn, diouzhtu. Mat eo? Ya. Neuze, ret e vo deoc'h bezañ fin, prim, hag hir vo an hent c'hoazh hirio, neuze startijenn haetan deoc'h ha kalon ha chañs vat. Trugarez. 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 Ha setu krog eo an holl da sevel ar c'hoari miltamm a roio tu dezho da c'houzout war-zu peseurt savadur e rankomp mont, a-benn diskoachañ piv eo tudenn an devezh. Ur poent a zo da c'honit evit an hini a zigaso ar respont. Tec'hal mont goustadik goustadik ha me Ya. redek. Chañs, fichañs. Chañs, fichañs. Prest da foetañ bro, tudoù? Kit! Berdeiz aet int holl d'ar c'haloup. Ar foto va war ar c'hoari miltamm e hini tour Quic-en-Grogne. Ret vo dezho mont tre betek pennal mogerioù ar gêr, war-zu an tour-se, tour Gwalarn ar c'hastell. N'eo ket sur 'vije bet amzer gant an holl da gavet dre just pelec'h o deus da vont 'hat. Ah, poan gar am eus e pep lec'h. Pellgomzet hon eus d'an den a lâret 'neus deomp oa ret ober tro ar gêr gozh ha setu ar pezh 'm eus graet, klasket 'm eus redek ar buanañ posupl met dewi oa 'neus alivet mat evit redek ivez. Ur plan deus kêr Sant-Malo oa ganin, gant niverenn ti an douristed. N'eus pellgomzet da di an douristed evit gouzout pelec'h e oa resis ha penaos istor an tour ha tout. Hag goude 'm eus gwelet oa ket re bell deus penaos deus mogerioù kreñv. Hag sklaer e oa un abadenn sport e oa, oa ket da dortal. Diaes, diaes e oa evidon peogwir me plij ket din redek ha n'hallan ket redek buan. Setu, me oa ur red just evit ne bezañ ket kollet. Bravo. Claire e chomet Klervi, Claire e chomet Breton emañ. Setu, bon. Gourc'hemennoù. Pratiquement tout, a, tout an dro on chomet a-dreñzañ. Ha neuze, o soñjal e vefe er sprint aze e c'hellfen pakout anezhañ. Ar pezh 'm eus klasket, met kemeret 'm eus an hent fall just, just d'ar fin. Claire out da-unan? Ya. Claire e chomet Nelly? Aze, nec'h eo evit Nelly, peogwir e klañv un tammig, setu. Met spi 'm eus e vo gwelloc'h gantañ. Setu erruet hor holl tudoù, skipailh Dewi ha Klervi zo erruet ar re gentañ, neuze deoc'h-c'hwi da ginnig din ar respont gant piv eo bet savet an tour hag perak eo anvet evel-se. Ya, benn ar fin Kastell ha tourioù Sant-Maloù bet savet gant Duked Breizh da gentañ, Yann Pemp, François Daou hag e verc'h henañ Anna Vreizh, dukez Anna neuze. Hag an tour-se oa tour Quic-en-Grogne. A-benn ar fin, an dra-se gallek a c'houlse penaos lâre e talveze Momes ma ne oa ket kontant an dud a vije savet an tour-se, eh ben n'oant ket memont da sutal benn ar fin, ça lâre. Da lâret eo, gwir eo, Anna Vreizh he doa lavaret Kêr Pogrozmolat, savet e vo an tour memestra. Da lâret eo, e galleg ar mare-se, Kêr Pogrozmolat a talveze Pouikangrogne. Mat-tre, da lâret eo, ur poent ouzhpenn evidoc'h. Ha just a-walc'h, Dewi ha Klervi, Anna Vreizh he deus un dra bennak da lavaret deoc'h. Dal, po ken met pouezañ amañ ha klevout a ri un dra bennak. Emgav a ran deoc'h fenoz dirak Kastell-Meur ma zad. Klevet ho peus ar frazenn neuze? Emgav a roan deoc'h fenoz dirak Kastell-Meur ma zad. Met a-raok, evel-just, bez' e vo un amprouadenn all evit an holl. Ha deoc'h da joaz da gentañ, evel-just. Setu. Petra zo skrivet? E Raon oa bet eureujet an a wech kentañ ha dimet an eil gwech. Teir gwech oa eureujet. Petra deiziadoù tri eured an a Vreizh. Dirak iliz-veur Raon e vo lâret d'ar ar respont. D'ar re all bremañ. Planedenn Anna Vreizh a voe merket gant un emgann kollet gant e dad e-tal arme Bro-C'hall e Sant-Albin en Hiliber. Kit eno dirak ar c'hastell evit degas ur skeudenn eus an emgann. Hag ar merc'hed evit echuiñ. Kit da gerc'hat poltred Anna Vreizh e porzh ar c'hastell e Kastell-Briant. Mat tudoù, goût a ouiit pelec'h mont bremañ a-raok en em adkavout fenoz dirak ur c'hastell. Mat-tre, kalon vat deoc'h. 11 vloaz 'voa Anna pa zeuas da vezañ dugez d'ur mare diasur evit he bro. Un nebeud sizhunioù a-raok e oa bet trec'het arme Dug Breizh gant hini roue Bro-C'hall e Sant-Albin en Hiliber. Da zaouzek vloaz oa dimet Anna dre brokul gant Maximilian d'Aostria evit klask ur skoazell digantañ. Ne voe ket pell Charlez VI, roue Bro-C'hall, oc'h aloubiñ e bro evit rediañ ar plac'h yaouank da zimeiñ gantañ. Dimeziñ a reas Anna en-dro un trede gwech gant Loeiz XII, roue Bro-C'hall, goude marv Charlez VI. Betek he marv e klaskas Anna Vreizh mirout ouzh he dugelezh da gouezhañ da vat etre krabanoù roue Bro-C'hall, met en aner. Goude he marv e voe sinet an akt a unvaniezh e 1532. An dra gentañ evit gallout mont pelloc'h a vo kuitaat ar gêr-gloz ha pakañ an hent bras. An holl zo klask lec'h evit parkañ. Krog eo skipailh ar merc'hed a ginnig ar baotred da c'hoari biz-meud deustu. Kemer a rimp ar boutin evit mont er-maez deus kêr Sant-Maloù aze. Gwelloc'h e-giz-se d'am soñj eget c'hoari biz-meud aze. Plijet. N'ouzon ket pegement aze evit un tiket bus pep hini. Ret eo d'an tri skipailh mont da Gastell an Duged e Naoned. Met Klervi ha Dewi a ranko tremen dre Roazhon evit respont d'o goulenn. Alan ha Kevin a ranko paseal dre Sant-Albin an Hiliber da gerc'hat ur skeudenn deus an emgann. Ha Valeria Nelly a vo ret dezho ober un dro dre Gastell-Briant evit kavet poltred an dugez Anna. N'eo ket bet pell Alan ha Kevin o c'hortoz. Valeria Nelly a ziviz mont maez deus kêr war droad. Da noz on bet da sellet da bet eur e oa ar c'hirri-boutin, peseurt hentoù a oa ret kemer, setu gwelet 'vo. Mont a ra, deut on a-benn da vont kuit dija Sant-Malo. Ar pezh oa diaes-kenañ. Et bon, gwelet 'vo bremañ. Klaskomp trezol, evet c'hoari, on va jouer, on va, va essayer. Oh, mont a ra mat a-walc'h, Elise bar an auto, fiskal. Vi trezol. N'em ket c'hortoz an dra-se, met perak pas? Mat an traoù evit Klervi ha Dewi, ur c'harr-tan o deus kavet da vont tre betek Roazhon. War-c'hed dija hon eus vakañsoù evit nentra. Vakañsoù ur c'hoari evit nentra, ar eo brav, plijadur zo, setu. Ni zo e Antraven. Gouezomp kere peseurt ren kemer, marteze kemer an autoroute. Pe, ouais, pe mont etrezek Roazhon ha goude kemer henchoù bihan tout. Mais marteze vo den ebet war an henchoù-mañ hag n'eus parrez ebet e-kichen. Eus ober-mañ amañ e Komborn. Amañ amañ eo zo met gant an pras. Met chañs eo bras zo e chom am stanket e rayon bach ar an hent rayon. L'air brein hon eus. E-keit-se emañ Klervi ha Dewi a-wel da iliz-veur Roazhon. Merci. Allez. D'an 19 a viz Kerdu 1490 voe eurejet an Vreizh dre brokul da Vaksilian Aostria. Pa voe trec'het arme an Vreizh e timeas e Raon gant roue Bro-C'hall Charlez Eizh hag eureujiñ reas gantañ e kastell Langeais en Bro-C'hall da c'hwec'h a viz Kerdu 1491. Pa varvas roue Bro-C'hall e timeas en-dro gant roue nevez Bro-C'hall Loeiz XII d'an eizh a viz Genver 1499. Ah, poan gar am eus! N'eo ket gounezet c'hoazh. Ret eo deomp mont betek an hent-tizh aze, ni zo ba kreiz Roazhon. Ah, emañ dalc'h marteze peogwir war hon zreid vo re hir. Denis zo aze da 25 kilometrad eus Fougères. Hag a soñj hon eus mont just E digoradur an en braz, da zo c'hoari bizmeud hag an kemer tud, ba bezañ kemeret gant tud hag a zay Roazhon, a lavar dezho paouez just lec'h emaomp vont da gavout ar respont 5 minutes hag a dont ganto goude evit Roazhon. Il y a tout ici. C'est pour ça que c'est Ar merc'hed ivez o deus kavet un oto de gasaneo da Roazhon. Evit Valeria evel distreiñ d'ar gêr. En em santez mat e raon. Oh ya, oh ya. Just d'ar skol-veur. Oh. Voilà. Voilà. Merci beaucoup. Bon, allez, on y va. Emañ o chom e Roazhon hag ma mignoned zo e Roazhon. Oh, mat e vefe gwelet mignoned dezho. Mañ bremañ Alan ha Kevin e Felger, hag emañ ar voul gante adarre. Mais tre Felger a Roazhon eus kavet un den sympa kenañ, eus bet digaset anezhomp betek al lec'h on oa da gavout ar respont ha goude betek Roazhon. Setu ar pezh eus ar reder. Trugarez. Donc ur photo eus ar Brezil. Trugarez bras. Vous prenez de la rail? En faisant de la rail? Bon, maman, da rouennet ar re, hirio. E kreste Roazhon ma digouet Klervi ha Dewi, war vord an entiz. Je vous dépose de l'autre côté de la gare, il y a la route de Châteaubriand. Oui, merci, on va le faire. Ar re ez omp betek ar fin. Tapet omp bet buan a-walc'h gant ar c'hoari bizmeud. Mais bon, daoust hag e vo chañs gant ar re all ivez marteze int déjà war al lec'h. Gwelet vo. D'am soñj ez eus ur chañs da vont da Gastelbriant diouzhtu. N'on ket sur ma 'z on laouen peogwir ret e oa kuitaat Roazhon. Ma ket c'hoant d'ober se, marteze. Et da aze Roazhon n'eo ket ken aes ez aze n'eus ket kalz ne welan ket kalz a otoioù gant o niverenn pevar ha daou-ugent evit an departamant. Ez eo da'm soñj ket kement-se a dud hag a zo vont e Naoned. Ez eo aze ni zo klask hag ma ret eo vraiment da'm soñj gant un oto vo a-walc'h evit erruout e Naoned, mais ret eo kavout an oto-se. E keit-se e digouez Valéria Nelly da Gastelbriant ben a fin. Setu ur c'hastell. Setu ur c'hastell. Da ma bar de welet menina Anna Reis. Delven. Delven pe poltred. Ah, me mat eo. Bon, ya. Ya. Bon, setu. Anna? Ya. Dikas am Anna. Setu un dud an istoer Vreizh hag a blij din. Anna deus graet pep tra a oe en he galloud a-vet ma chome distak ar vro. Ha domaj eo ne teu da benn da zerc'hel ar vro distak, met setu ur plac'h a oe kriv e spred. Neuze, lor an ein da zougen Anna da Naoned. Roazhon Naoned, mais ba n'eo ket ken aes neuze aze vo diaes errout eil da'm soñj aze marv vidrier hag e chum diwezhat. Tomm eo an amzer aze ret eo evañ dour hag setu mais tomm eo, tomm eo, mais bon, mont a ra ret eo gortoz a-benn da'm soñj un eur hanter vimp er c'hastell da'm soñj. Mañ Klervi ha Dewi o tostaat deus Naoned. Valéria Nelly a guita Kastelbriant 10 kilometr ha 60 deus Naoned. E Roazhon ma Alan ha Kevin ato, 100 kilometr d'ober c'hoazh. An eil plas eo vo c'hoariet etre ar baotred hag ar merc'hed. Goude un eurvezh hanter o c'hortoz e chom an oto aza evit Alan ha Kevin ben a fin. Merci beaucoup. Sous le soleil. Ouais. Donc en fait, on doit faire le tour de la Bretagne en stop. Ouais. Et donc on a c'est sur une semaine que ça se passe et on doit aller à différents lieux. Eus lavaret e oa evit ur c'hoari d'ar paotr, en oa kemeret ar c'hanomp, neus avaret bon ba me zo vont da gas ar c'hanoc'h betek ar c'hastell. Setu digouezet amañ. Mais oui! Derrière moi! Yes! Setu! Gourc'hemennoù! Erruet oc'h ar re gentañ? Mat eo bet? Ya. Chañs, strategiezh. An daou. Setu. Neuze me zo an da reiñ poeñchoù deoc'h, met a-raok ret eo respont d'ar goulenn. Petra e deiziadoù tri eured Anna Vreizh? Zo wech kentañ oa 1490 gant Maximilian Aostria, ze oa Baraon. Goude oa bet rediet da dimiñ gant roue Bro-C'hall e 1491. Hag an eil gwech gant roue Bro-C'hall c'hoazh 1499 gant Loeiz XII. Evidoc'h, pemp poent da lâret eo. Seizh poent oa ganeoc'h er mintin-mañ, ur poent ouzhpenn e Sant-Malo, eizh, mui pemp, 13, mat-tre, gourc'hemennoù. Trug. Bon, ba, daou deiz, ret eo kenderc'hel e-giz-se. Memes sujet marse e turiez an dud, en ur sellet ar poltred genomp en e vari bismet avet ar rest. Ya, an er eun, vi an tchek koutant ven, neuze ve esoc'h de vari. D'accord, merci. Allez, juste. Ah oui, oui, Merci. Gourc'hemennoù, paotred, erruet oc'h da eil, met bez zo peus ur bern poenchoù memestra dija, hag ho po tri foenn o tont, tard evit an devezh. Ya, Gwelet 'vez. Met un dra 'm eus da gaout a-raok, skeudenn emgann Sant Albin an Hiliber, a zo ganeoc'h? Ya. Trugarez, ha mat-tre, neuze e reer an tri foenn deoc'h. Peseurt jedadenn eo? Unnek mui tri, pevarzek, c'hwi zo ar re gentañ, mat-tre. Neuze, pezh vo graet bremañ eo ba, ganeoc'h da nebeutañ klask ul lec'h evit kousket fenoz hag en em adkavout a rit warc'hoazh beure, c'hwi vo diskuizhet ha prest da kregiñ 'barzh en-dro. Mat eo? Kenavo ha noz vat. Gourc'hemennoù. Mat, merc'hed, erruet oc'h da drede. Penaos eo bet an hent? Hir ha diaes, hiniv. Hir ha diaes. Met deuet oc'h a-benn da gavout poltred Anna Vreizh memestra, gwelet a ran. Ya, koutant omp. Mat-tre. Kemer a rin ar poltred. Neuze nav poent mui ur poent, dek poent, gourc'hemennoù. Bremañ, marteze bet kavet dija klaskit ul lec'h evit kousket fenoz hag en em adkavout a rimp amañ warc'hoazh. Kenavo warc'hoazh. Digouet eo Klervi ha Dewi ar re gentañ, gounit a ran hirio c'hwec'h poent. Alan ha Kevin, digouet da eil, a resev tri foent evit an tennad-mañ. Valéria ha Nelly, digouet da ziwezhañ, a c'hone ur poent hepken. Chom a ra ar baotred er plas kentañ, met tost-tre bremañ deus Klervi ha Dewi. Ober a ra vat ya, ret oa deomp kaout poañchoù hirio evit gellout pignat un tammig. Hir ha diaes eo bet an devezh hirio. Ar gartenn hon eus tennet ar mintin-mañ oa ket an hini aesañ. Sapr un devezh hon eus bet ya. Hirwez, Saint-Malo, Naoned, dre Kastelbriand, n'eus ket anat. Der oa ma re diwezhañ benn ar fin gant nebeut a poenchoù. Hag hirie meump tapet penaos ur c'hwec'h poent an taol, gant se meump stanket un toull hag on adlañset da vat ba c'hoari. Dougen Anna Vreizh dic'hastell, ui an mi gav brav an dra-se, eus kavet brav an dra eo d'ober hiniv. Ni zo klask lec'h evit kousket evit fenoz e Naoned, bez' hon eus un tamm mignoned hag a zo bevañ amañ. Ur pot oe tuchant en auto e ve marse koutant don digemer me e ti vreur ema. Neuze ret di vreur bout a duget. Gant rasse el raison. Da'm soñj 'vo kavet ul bennak ha marteze ur gwele ouzhpenn. Van nous paset ve falch pontus a vedain. Tost ven niv de arrest. N'omp ket tre ret tamm bet, non. Re abred eo evit lavarout da'm soñj ar re chom tri dervezh c'hoazh. Mais chañs zo gant an eus traoù c'hoazh. Striz an traoù, mais ar re eo ar c'hoari plijus eo. 14 poent on eus bremañ, ni zo tao kentañ, mais bon, ar re all a zo just e-kichen neuze gwelet vo warc'hoazh klask a rimp kaout ar pemp poent evit kaout tamm muioc'h a lañs hag evit bezañ trankiloc'h evit an devezhioù o tont. Kenderc'hel a ra an avantur ar sizhun a zeu e c'hadkavoc'h ar foeterien evit ar pempvet tennad a loc'ho kuit deus Kastell an Duged e Naoned, war roudoù un dudenn vrudet a rankin dijoloiñ. Ouais, si tu peux remettre une musique risquée. Ah, man, ne possible. Allez, on reste dans la chambre de pe Da grechsen eus ket den bet tremen. Fetene arriv e baut. Amzer brav ivez. Ya. An dan, deus kanet kantik Santez-Anna en auto.